Umujama muyaga kujya gose, umujama muguma muvugana gutya gutya, mumengo muregeranye ukuntu mufite ikibazo yawe. Ndamufata nka sister. Arambwira ati: "Oya, nuko kwimana ni umujama, ntabirenze iki." Ah, ndavuga ati: "Okay." Burazi ko Mbona tuza mugabo kuri adresse Thailand, aguma kuri telefone. Ndavuga ni Thailand, ubu tugiye ahantu uzi ngwego umuntu ahazi, umukobwa ariko arigirana juwa hamwe twazimira. Umugani uko nyine twari dufite amafaranga. Ndavuga ati: "Ah, naho hoba iki, ca twirihira ntacu." Uraje umumeshaje kuriha taxi. Salut les amis, muraho, murameze neza? Twe tumeze neza cyane. Aha turi ku Mugwa Media. Nizere ko utarakora s'abonner cyangwa subscribe wobikora kugira ngo ibintu bibandanye bigenda gute, bigenda neza cane. Uyu munsi je ndi kumwe na madame wanje ngaha, Alu Miss Mafieri, muramumenyereye. Rwamenyo. Ya, rwamenyo, maso y'inyana. Amazina menshi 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 cyane. gose. Niyo yamwubatse. Niyo munsi so twe twabateguriyemo ikiganiro, twabateguriye ikiganiro yaho twoza turavuga intahe muri rusange, intahe. Uno munsi rero twashimye kubabwira ukuntu twahuye. Twahuye kandi tushimye kwama tubaha kino kiganiro kugira ngo tuberekane ubuzima tuba turimwo buri munsi. Utu episode mu bisanzwe. Twahuye gute? Gusa rero rizabi byari ibintu by'amateka. Byari ibintu by'amateka, ndabarahira. Umunsi wa mbere naho duhuye. Ya, byari ibintu by'amateka. Twahuriye Kiriri Garden. Tangura ahubwo tena wewe wari gutangura cyangwa nije ntangura. Hari Kiriri Garden. Twahuye I Kiriri remember. Garden. Ah, umugenzi wanje Thailand ambwiye yuko bakeneye umukobwa, bakeneye abakobwa baja muri video batarabakwiza. Rero yabuze uwundi agira kane, umva baba bakeneye bane. Rero yaramaze kurumva nawe arimwo, bari batatu. Bari batatu burya? Eh, bari batatu. Yari Je wewe- ntarimwo, oya. Ah, Je bari ntarimwo. batatu. Bo- wowe utarimwo. Umva Thailand yakubwiye umuherekezi. Voilà. Ubwo rero aca arambwira ati: "Jewe nukuri umudemu nawe kugira just ya byahaye uwo nari nabwiye. Rero urumva nshaka umfashe aka kantu kugira ngo link dayire kwanza nayo mahera yirire wewe." Oya, mugabo usubiye inyuma. Usubiye naho inyuma. nyene chéri. We kwanza ntiwavuze ukuntu aje kugutora. Oya, ndacavuga ibyo twari ko Ah, turavugana na Thailand. Muhira iwanyu, okay. Twari muri Master Music. Okay, kwa Masterland. Eh, kwa Masterland. Akiri Niho ngaha. mwahuriye. Akiri ngaha, bon, je Thailand yarasanzwe ari Akiri ngaha umugenzi. kuri Ntuzenya, Akiri ngaha kuri kuri LN1. Eh, voilà. Aho uri kuja uja uzabuga. Aha nyene uvuye kuri Gare du Nord. Voilà. Ni hepfo yo ku Nyabagere. Just rero ico gihe Thailand arabimbwira nyene. Ah, ndavuga ati: "Shaje, ibi bintu vyo muri kuranjanamo, naho uri kuransaba ngo ndabigufashe." Kubera karambwira link amfashe service, uzoba ukoze iki iki iki. Ndamubwira ati: "Ah, ibintu naho uri kurabisaba jewe si ivy'iwanje, nta na rimwe ndabijamwo." Ah, ndamwankira nyene. Mugabo urabona nyene umujama yamara umujama. Hariho igihe utaba wifuza yuko umugenzi wawe umushavuza. Ashavura, aca ndavuga ati: "Bon, ntiyobura ibintu canke bamubone nk'umu escroc, kandi nanje mpari ikintu ndagishoboye. Reka ngende nanje ndamukorere iyo service." Umva, nabona ko ndayikoreye Thailand kuko niwe yari yabuze umudemu bari bamutumye. Bon, turagira turitegura. Umugabo kwitegura kwanje, je nari navuye muhira déjà niteguye, niyambariye. None kiya gihe hari sangapi? Hari matin. Kuri mwe tournage twayitanguye Mu gatondo. Mu gatondo. Yego, hari mu gatondo. Hari mu gatondo. Ndibuka ko twari mu ma examen, yari alternance. Yari afternoon, yagiye Ndibuka ko mwari mu kw'ishuri. bibazo, ya. Hama ico gihe jewe Ibibazo vya grandes vacances mengo. Oya, ahubwo reka ndaguha inkuru. Hari vendredi, yari vendredi, twari twariye duhejeje ama examens. Aha, vya grandes vacances. Yego. Ya, hari mu kwa gatandatu mengo. Nenga. Hari mu kwa gatandatu. Sinibuka neza. 2019. Ego, yari 2019, nari nziguvuze date. Oya. Bon, ico gihe rero jeta ico aca namubwira nawe tugenda gute, ngo turafata taxi, ngo barayiriha. Ngo barategeka. Aha tugiye mu wa boss. Wumva ukuntu igikunda abakundana bahura. Erega uwo mukundana shero murashobora guhurira muri bisi, murashobora guhurira mu isoko. Je twahuriye mu kazi, je na wewe. Ego, umva, banza urindire. Bandanya, komereza, yarega comment gusa. Ego. Hama je ca ndababwira, ca nditora, ndava ngaho, ca turafata taxi. Ndamubwira none ndaza kuyiriha, ngo nitwashika baraza kuyiriha, ngo nta kibazo. Rero nk'ubu dukoshona, ngo none dufise ayiwacu, ngo tuca twirihira, ngo barabahimbiye. Ngira ati shana kuri kumana baba barabahimbira nyene, tugenda nyene twivugira nyene ibintu nk'ivyo, urabona commentaire nyene z'abakobwa. Aha muri taxi. Aho turi muri taxi. Ca turaza batwo taxi, twayifashe turi babiri, je na Thailand gusa. Abandi barya bakobwa bandi urazi ko twabasanze. Ya, baje Twabasanzeho. Ya. Bamaze gushika, hama tuje, wewe niwe waciye uza kuriha taxi. Aho hari umunsi wa mbere ndakubonye. Ego. Yaje kuriha taxi, aba umunsi wa mbere mbonye Umunsi wa urubavu mbere. rwanje. None wamaze kumenya ko ko ndi urubavu Oya. rwawe. Ndiko ndakomente pour le moment. Voilà. Ndi muri cool. Ah, okay. Hama uje kuriha taxi, ijambo watanguye kuvuga wararamukije nyene Thailand, mbona mugwaye mu nda, acuraza nanje. Thailand yaramutse amasaha. Ngate ni bon nyene bisanzwe. Kwanza wari Hama? uzi ko dukundana na Thailand ico gihe? Je nari nzi ko umengo murakunda, inge ndazikubuha. Hama ico gihe jewe, wewe ucu uvuga ngo sasa Thailand, uyu mwana kumengo niwe Thailand, ngo uratanguye, ngo ibiryo sinujya. Jewe narivutse, nibuka kwere hama. Ah, Aja hama nari naruguye. Ya, wari waruguye ngo kweri. Hama. Je nanje ndavuga ndakura ndavuga ati sha, ubu ni bwa butipe nyene bwo ngaho nyene bw'ubu escroc buza kubesha abademu. Urabona nyene umuntu nyene aba biba bitoroshe. Uretse Nyene. ko kijya gihe nari muri tournage, mvuye gukora examen ku ishuri nanje. Ego. Ego. Ega ndaziguhe. Hama turinjira, tumaze kwinjira niho twishanja kwa turatangura turakora. Wewe uratangura ufata kamera, ufashe kamera utangura kunyibarisha utubazo. Uravyibuka? Mugana ngo urahagije story, nari ntaravuga the way I feel, Mugabo aho onye ivyo zose nivyo ni ukumene twagiye. Ubwira nakubwira ko ndagutera inkuru umunsi we nkikubona, wowe wamvugiye amajambo. Yo musenza kukurira taxi. Mu busanzwe hariho umuntu ubona irya mbere, umutima ukaca usimba. Mbura ko umutima wasimba iyo munsi ehe. Ndavuga ngo umwana mugabo shiki yagiye wari ukaze baragakobwa kakururutse. Ubu none narabonda. Ahubwo abantu ndabashyiramo amafoto y'iwabo, urumva? Ndabona ako bagatura umwana kwera agatutsi kazi keza. Avuga ati yego vraiment, avuga ati uyu mwana jewe hako Ntancika. yoncika jewe John Mabu nofumanya Nzoba n'itongo, nofumanya n'itongo mama yangu, urumva? Ibana hajya rero naciye ntangura nkina amamishemishe na Tayilande, urumva? Tayilande tangwe kwanza kubaza imico yawe ukuntu umeze. Iba Tayilande arambwira ati Mabu Linka nta mumuronse nzoburonse umugore. Vyavuye iryo jambo yarabivutse. Uzoburonse. Yarangurishije Thailand rero tuzobisubiraho. Uzoburonse umushira aha niko ndagira enquête, bayita investigation, ndagira enquête hariya muwe. Iwa kwa Tayilande yari umuje wanje sana. Sasa maze gutohoza aravuga ati okay, nta kuvanga amata n'amazi, karindira akazi gahere. Urumva yari comment rero. Bon, je rero ico gihe we harya mwaguma muvugana na Thailand. Ndavuga ati nje Thailand yanzanye ku mu chéri wiwe, en plus je ndi umugenzi wiwe, ntigeze ambwira ko afise umu chéri. Ah, okay. Yarampikiye. Wari uzi ko n'umu chéri wa Thailand? Eh, kuba nabonye ndamuri proche cane, muko murayaga cane. Nkajya ariko ndamubaza, niko nagira enquête. Watu kumubaza umwana. situation noca Umwana gute? He? Umwana atagase umwana, ye. None wewe kwanza wawe n'ikibazo, baza bavuga ko ntatanga ration. Banza ko nzurindire none ivyo vyose tuzobishikako ko wihuta. Hama turagira. Iyi ni story atahanu uyikura. Urumva, bandanya mbega. Twagize tournage umenga saa 6 z'ijoro, saa 4. Oyaha. Mu masaa 4. Twayihejeje kare. Kwanza iyo tournage yari yakiriku. Reka bandi Attends. twabacanze. Attends. Iyo tournage yari yakiri kuna Sanubi. Ega we niwo wari kunancanga. Yari yakiri kuna Sanubi. Mu gihe iyo video turiko turayigira, mwebwe muriko muragira. Turiko turashutinga. Muriko murashutinga, jewe naramwegereye Thailand, ntangura kumubwira: "Thailand, ko utambwije ukuri, ngo nibikiri, ngo urafise ikibazo?" Mbwira ati: "Ya, utambwije ukuri ko ujya mu zikora umu chéri wawe." Mana yanje, ngo ninde yakubariye? Ngo n'umujama, ngo nukuri kw'Imana, ngo urazi ko atakintu no guhisha. Mbwira ati: Umujama muyaga kujya gose." Umujama muguma muvugana gutya gutya, mumengo muregeranye ukuntu mufise ikibazo yawe. Ndamufata nka sister. Arambwira ati: "Ya, nuko kw'Imana ni umujama, nta birenze iki." Ah, ndavuga ati: "Okay." Urazi ko Thailand video ya mbere nari kumuha ama marché y'ama video menshi cyane. Eh, warabimbwiye. Video yumva twa tumaze kumenyana sana. Urumva, umviriza, hama jewe Thailand turakugira video, wewe uca utangura rero gufata kamera unyibarisha utubazo. Ndavyibuka turi hariya mu Kanani, hariya muri Kirigarden hamwe. Indani. Hamwe indani ukwe. Turabona? Indani kuri birya bishusho. Uca uratangura uranyibarisha ama question, ngo ni sawa. Ah, bo yaraje. Ndakumva ijwi. Yaraje: "Ni sawa, mukobwa mwiza." Ega hari abakobwa usanga bavuga Sawa. nk'abantu bamize intuzeye, nk'abantu bumva aka Bamize kana micro. Uko gasa niko n'ijwi rimeze. Cyane ndakwifirimisha. Hewe, mbese iyo video uracyazifise? Za video noraba muri Google Drive yanje kweri. Urumva, umviriza, aya arambaza utubazo ngo: "Ufite imyaka ingahe?" Ndakubwira ko atari ngombwa yuko novuga imyaka yanje. Ndayikubaza utari kurankamera. Ndayikubwira utari kura, oya, nakubwira ati ndaza kuyikubwira utari kurankamera. Apana yuko uri kurankamera. Ucumbwira, waciye umbaza ngo none ngo ndakubaze ngo nk'ubu ngo nk'ubu unye umuntu agukeneye kuja muri ibi vy'ama video yo kuronka gute? Ndakubwira ati wokwandika izina ryanje kuri Facebook, niho vyokoroha, ko ico gihe umenga nta telefone nari mfise. Nta telefone nari mfise. Adresse yanje yari ya Wari ukiri Facebook. umunyeshuri. Yewe, twe ho mu baradukarira sana, twageze mu bintu vy'ishuri baca batwaka amatelefone. Hama? Hama je ndakubwira nyene kuri Facebook witwa, bamaze kuri Facebook witwa gute? Ndakubwira ati Facebook nitwa guca, nitwa guca. Link Arlene Alu. Nitwa Link Arlene Kandi Alu. izina Alu ni rya kera sana. Ego. Ego. Rya kera Alu kera. ni Utaraza izina no mu ibi. Kuva kera. Umva basi, twari dufise ukuntu, jewe ndababwire gatoyi kuri ako kantu k'izina Alu. Oya, ibyo tuzobisigura. Oya, nta na kimwe, reka ngigweko. Ni abbreviation y'amazina yawe Ni yose, abbreviation Uwiteka y'amazina Link Arlene. yanje. Rero urumva twakunda Arlene, kugira n'abagenzi Linka, banje. Uwiteka. Yego. Hama just ico gihe umbwiye izina, ndakubwiye izina ryanje. Niho Ya abantu badukurikirana ifuba. Voilà. Hama. Niho waca ugira, niho naca menya niho waca uvuga ati: "Ah, okay, umuntu arazokenera azokugira iki, azokurondera kuri Facebook, niyo adresse Basho yawe." ndibuka nacinda kwandikira. Cenda kwandikira kabisa. Ca ndakabuka kwanza ko je niho wari wambwiye izina ryawe iki. Oya. Bon. Kwanza. Okay, ibyo birarangiye. Nca ndakubwira burya, ni naciye mbwira Tayiranda, Tayiranda tuza kugira Paris. Turaza kugira pariko ahantu kumutanga Tanga Nord. Umwana rero nza kumuzana, niho nza kuronka umwanya neza neza wo kuganira nawe ndi posé. Rero ujya munsi Entre-temps, jewe ujya munsi Thailand ntiyambwiye ko tuje muri Paris. Yambwiye Wewe ko namubujije, namubwiye. Voilà, yambwiye dutashe, twashitse muhira muri nkamuga. Rero naho dushitse muhira, tubwire je nkeneye yuko tuza kuja muri anniversaire. Anniversaire yaheye, anniversaire tugeze umbwira ni yaheye. Thailand yari afise ukuntu basi akunda kuvuga akantu hakiri kare, atakavuga en retard. Yari nka surprise. Ugati iyi ni Thailand agize, arambwira ariko yambara bien, iki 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 iki, ambara neza nyene tugende. Ugati okay, nta kibazo. Nditegura, turitegura, turaja muri douche, turasubira tureba ko baradosize aka make up. Tuvuga ati aka make up kacu ntitugakure ko tubikure kare mayaje nyene twagize iki. Turishanja, hama ca turaza dufata taxi. Entre-temps, papa nyene namubwiye nyene yuko ngiye muri anniversaire, bijya nyene vyo gusaba uruhusha umuvyeyi kwa nsavye uruhusha. Comme d'hab, ndagira iki, ca turagenda. Umuvyeyi wanje ntiyikompreka, yaraduhaye uruhusha. That's true. Hama tumaze kugenda Shout out kuri we kubera Papa. yataguha uruhusha, kubera yataguha uruhusha. Ntiwari kumbona. Ahubwo muzenda mwemereye costume, kubera ko yankoreye umuti kweli. Papa, wabyumvise? Costume. Barakwemereye ko igitambara c'ikoti. Igitambara ntegereza ngo Nzogucagurira, papa. Ndazi amakurere Ni afise, ngombwa ndazi amakurere kubera ko akunda. yambyariye umukobwa mwiza. Of course. Mere namuhaye igitenge ryari wewe ntabirimo. Yambyariye umukobwa mwiza. Nawe amuha uzomuha. Amuha uruhusha rwo Nawe uzomuha none? Oya, ntiyari impamvu. kumuha. Wamuhaye kubera yakumwereye umwana. Akora umushatsi. None wamuhaye. Tuzoyivugana. Eh. Hajye umubyeyi amwe umwana. None kirya gitenge wari uzi ko wagihaye, wari kimuhaye kubera iki? Ntabyo narindi. So rero muzaraguhaye uruhusha. Papa yarampaye uruhusha, ca turafata taxi na Thailand, turaza. Tuje uyu munsi mbona ni wowe uje. Twirukiye kumutanga, mbona tuza mugabo kuri adresse. Thailand aguma kuri telefone, avuga ni Thailand ubu tugiye ahantu uzi ngwego umuntu ahazi, mvuga umukobwa ariko arigirana juwa hamwe twazimira. Umugani uko nyene twari dufise amafaranga, ndavuga ati ah, naho hoba iki, ca twirihira ntaco. Uraje umumeshaje kuriha taxi kandi. Dushitse mbona ni ugarutse kandi So kuriha guys, taxi. Subscribe, tuzobaha igice cya kabiri. Urumva ino nkuru tuza kuyibandanya kugera aho tugeze uyu munsi. Uyu munsi Musubscribinge. Namba ubuzima bukibanda, tuzobandanya tubaha tuzoguma partie tubaha uduparti update uduparti zose zose uduparti. zose. So mugire subscribe, sharinge, mugire na commentaire. Ino story mwayikunze canke ino story mwayikunze? Muvyandike muri Mutwandikire, commentaire. muvyandike, hama tubahe part 2. Part Part 2 yazoba ari umuriro. Byagenze gute? Y'ukuntu byagenze. Inyuma y'uko ndishe inyuma taxi. y'uko aje kuriha taxi. Ya, byagenze gute? Mbonye aje kuriha taxi. Ya, turabakunda cyane. Thank you so much.